Fjöldatakmarkanir verða rýmkaðar úr 10 í 20 manns og sundlaugar, leikhús og líkamsræktarstöðvar fá að opna á ný. Heilbrigðisráðherra kynnti í morgun tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum sem taka gildi á fimmtudag. Dreifing bóluefnis Janssen í Evrópu var stöðvuð eftir að tilkynnt var 6 tilfelli blóðtappa í Bandaríkjunum. Sóttvarnalæknir segir að beðið verði með að nota bóluefni hér á landi. 4 nýjir gígar opnuðust á gosstöðvunum við Fagradalsfjall í morgun. Þeir eru á sömu sprungu og fyrri gígar. Vísindamenn segja að ekki hafi dregið úr hraunflæði. Sviðstjóri hjá Útlendingastofnun segir COVID-19 ekki lengur standa í vegi fyrir brottvísunum til Grikklands. Yfir 30 flóttamönnum sem óska hafa eftir vernd hér á landi hefur verið vísað þangað á árinu. Þó að nagladekk séu bönnuð frá og með fimmtudeginum ætlaði lögreglan fyrir norðan ekki að byrja að sekta ökumenn fyrir líðatekur á vorið. Snjórinn geti komið aftur með skömmum fyrirvara. Gott kvöld. Tvöfalt fleiri mega koma saman frá og með fimmtudeginum og fólk getur farið í líkamsræktarstöðvar, í sund og skíðasvæði. Leikhús og bíó verða opnuð og íþróttaæfingar barna og fullorðinna hefjast á ný. Sóttvarnareglur á landamærunum verða óbreyttar. Þetta var ákveðið á ríkisstjórnarfundi í morgun en þar var minnisblað sóttvarnalæknis breyttar sóttvarnatakmarkanir til umræðu og þessar breytingar taka gildi á fimmtudaginn. Fjöldatakmarkanir munu miðast við 20 manns. Sundlaugar, skíðasvæði og líkamsræktarstöðvar mega opna fyrir helming af leyfilegum hámarksfjölda, íþróttaæfingar og keppnir verða leyfðar og sviðslistir verða heimilar með allt að 50 á sviði og 100 sitjandi gestum í hverju hólfi. 100 mega vera við útfarir og í verslunum. Skemmtistaðir, krárók, spilasalir mega opna með sömu skilyrðum og veitingastaðir, verklegt ökunám og flugnám með kennara verður heimilt og 1 metra nándarregla mun gilda á öllum skólastigum. Þetta er í 13. skiptið sem samkomutakmarkanir eru settar á frá upphafi faraldursins og í 4. skiptið sem þær eru miðaðar við 20 manns. Þetta eru svona kunnugleg skref en sem betur fer nokkuð aðgerandi. Var samhljómur þetta í innanríkisstjórnarinnar? Já, algjörlega. Og þessar tilslakanir í skólum, þær gilda á öllum skólastigum, líka í grunnskólum þar sem talsvert af smitum kom upp. Já, það er í raun og veru þessi breyting sem að snýst fjarlægðarregluna, að fara úr 2 metrum niður í 1 og það hefur töluverð áhrif á bara framkvæmd skólastarfs, skipti máli. En breytingar á landamærunum verða þær einhverjar? Ekki að þessu sinni, við náttúrulega bara skoðum það næst þegar það kemur en það er auðvitað alltaf til umfjöllunar. Nú var sett nýr reglugerð sem varða það í síðustu viku. Hvernig metur það? Telur það verið stíðin rétt skref þar? Já, framkvæmdin gengur mjög vel. Ég þarf að fjölga bara fólki í heimilu sem bólusett. Við erum með eldgosina sem freistar margra. Ég þyrfti að breyta reglum á landamærum ef að fólki fer að fjölga sem vill komingað. Við verðum bara að halda áfram að vegum þetta eins og við höfum gert hingað til. Nú í gær greindust 3 með koronavírusmit og allir voru utan sóttkvíar og einn þeirra sem greindist var kennari í menntaskólum í Hamrahlíð og í kjölfar þess smits fórum 70 nemendur í sóttkví. Nú Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir, hann segir þetta áhyggjuefni og haldi þessi þróun áfram, gæti þurft að endurskoða þær tilslakanir sem voru ákveðnar á fundi ríkisstjórnarinnar í morgun. Það gæti sett strik í reikninginn en ég held að við skulum sjá hvað gerist en ef við förum að sjá einhvern mikinn fjölda greinast núna þá þurfum við endurskoða held ég að ég mun gera það allavega fyrir mína parta. Hvað þyrftu að vera mörg smit og hversu mörg þá utan sóttkvíar til þess að vera tilefni til endurskoðunar? Engin ákveðin tala. Þórólfur segir að öll smitin sé af breska afbrigði koronaveirunnar. Þessi fjöldi smita utan sóttkvíar sýna veiran sé sannarlega úti í samfélaginu. Margir séu einkenna litlir, jafnvel einkenna lausir. Margir þeirra sem hafi verið að greinast hafi verið með einkenni í einhver tíma og hafi dregið að fara í greiningu. Og meðan að svo er að þá að veiran er hérna úti þá getur hún skotið upp kollinu raun að vera hvar sem er og þá gildir náttúrulega að það sé fólk gæti vel að sér í sínum einstaklingsbundnu sóttvörnum og það gildir líka að hafa takmarkanir í gangi sem takmarka samgang fólks því að annars nær veiran bara blossa upp.
Þú segir að veiran sé þarna út en hún er nú ekki að dreifast kannski mjög hratt eða víða. Það er ekki margir sem greinast. Ég getur verið að bólusetningin sé strax farin að hafa áhrif? Nei, ég held nú ekki. Ég held að bólusetningin vendi bara þá sem eru bólusettir eins og staðan en núna við erum ekki komin með neitt hjarðónæmi sem að stöðvar útbreiðslu veirunar í sjálfu sér. Nú á morgun eru væntanlegur 2400 skammtar af bóluefni Janssen, þeir fyrstu frá því fyrirtæki sem eru væntanlegir hingað til lands. En þeir varð ekki notaði strax vegna þess að grunur eru tengsla milli bóluefnisins og blóðtapa. Lyfjaframleiðandinn Janssen, sem belgískt dótturfyrirtæki Johnson & Johnson, tilkynnti í dag að dreifingu bóluefni sér í fresta á meðan Lyfjastofnun Evrópu metur hættuna á blóðtapamyndun. Sú ákvörðun var tekin eftir að í ljós koma 6 af þeim 6,8 milljónum sem hafa fengið bóluefnið í Bandaríkjunum fengu blóðtapa. Allt voru það konur á aldrinum 18 til 48 ára og blóðtapanir komu í ljós 6 til 13 dögum eftir bólusetningu. Ein konan látin, önnur alvarlega veik. Bandaríska lyfjastofnunin og sóttvarnastofnun Bandaríkjana gaf út sameiginlega yfirlýsingu og óskuðu eftir að notkun á bóluefninu yrði hætt tímabundið. Að auki hefur Evróska lyfjastofnunin að minnstakosti 4 sambærileg tilvik til skoðunar. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir segir að bóluefnið verði ekki notað fyrir en frekari upplýsingar liggja fyrir og það geti haft töluverð áhrif á bólusetninga á allun stjórnvalda ef það bóluefni dettur út. Þetta bóluefni frá Janssen er bara mjög líkist mjög bóluefninu frá AstraZeneca. Þetta er eins uppbygging á bóluefnunum og það kemur ekki óvart og menn sé að sjá svona blæðingar og blóðsega vandamál einnig og það er bara að skoða það vel, er að hótt að gefa það einhverjum hópum. Stuttir síðan að Evróska lyfjastofnunin komst að þeirri niðurstöðu að skrá ætti blóðtapa sem afar sjálfgefa aukaverkun bóluefnis AstraZeneca. Johnson & Johnson vaccine has something in common with the AstraZeneca vaccine, which is that it's what's called a viral vector vaccine, in which there is an adenovirus in the mix, which helps the vaccine to express the components of the COVID virus. Blóðstorknun og blóðtapamyndun einmitt ein birtingamynd COVID-19 sjúkdómsins. Fjórir nýjir gígar opnuðust í morgun á gosstöðvunum og Reykjanesskaga. Þórdís Arnljósdóttir, fréttamaður, er við gosstöðvarnar. Hvernig lítur þú núna, Þórdís? Já, ég held að sé alla hægt að toppa þetta. Þeir keppast hér hver annan gígarnir fjórir að sýna sig. Einn er þetta rétt bakvið og slettir hraunslettum svona upp í loftið. Númer tvö, hann hérna. Og svo þessi þriðji ansi öflugur og sækist í veðrið og mér langar sérstaklega að banda ykkur á hennan fjórða. Það er svona lítið gos, lítil gígur sem að gísa þarna en hann á ekki 7 dagana að sæla vegna þess að hraun á árnar flæða yfir hann. Þannig að ég held að hann sé svona kannski að syngja sitt síðasta hóstana núna. Það hljóp aldeilis á snærið hjá jarðvísindanemum í dag. Þeir voru hérna á svæðinu fullt af þeim að mæla og ég veit ekki hvað og haldið þá ekki að það hafið opnast fleiri gígar á þessari löngu sprungu. Planið breyttist mjög skemmtilega í morgun. Planið var að koma hérna að mappa Meradali og taka sýni af framrás á öðrum hraunutungum en þau vorum nýkomin. Að þá bara byrjaði sprunga allt í henni að myndast og þá breyttist plönin og við hlupum og fórum að mæla og mynda og þannig að, já. Nú þurfum við að færa okkur af því að nú er einhver gasmengun. Já, það er ekki, jú, það er 4,3. Já. Það er fínt að færa okkur aðeins og það. Já, og þá getum við haldið áfram af því að hér pípir ekki. Þið voruð að kortleggja, voruð þið nálægt þessum gígum sem opnuðust á sprungunni? Já, við vorum bara hérna fyrir ofan, við vorum nýkomin og við vorum að fara að byrja að dreifa úr okkur. Þegar, já, vorum bara nýbyrjuð að labba þá voru bara köllu til baka því að það allt í einu bara byrjaði að myndast ný sprunga bara hérna í miðri hrauninu. Þetta er heppni, þetta er algjör heppni fyrir Martins nema í jarðeðlisfræði. Já, ekkert smá heppin að geta vera bara, maður nýkomin og geta sé bara sprungu myndast og lært og bara rannsakað. Ég veit ekki hvort að þið heyrið þyrlugnýinn sem er hér.
Hann búinn að vera stöðugur í allan dag og ég aldrei séð eins margar þyrlur á ævi minni saman. Fjórar, jafnvel fimm. Þetta líklega eins og á átakasvæðum. En þær þurfa að fljúga hér yfir með gesti sem ekki geta gengið hingað upp eftir. En það voru fullt af jarðvísindafólki hér í dag. Bæði nemar með mæla, dróna og ýmislegt. En það þarf líka sérfræðingana til þess að skoða út úr lofti því að þá sést best yfir hvernig þetta lítur nú út. Og það gerði Björn Oddsson, jarðeðlisfræðingur hjá Almannavörnum. Þessi sem að opnaðast í morgun, hann liggur hérna rétt í flatanum og geldingadölum og svo upp í brekkuna og svo var önnur opnun hérna og millir þessara tveggja litlu gíga sem eru hér. Vísindamenn hafa ekki merkt minna flæði eftir að gígunum fjölgaði. Það er enn á bilinu 5-8 rúmmetrar á sekundu. Nú rennur hraunið að mestu í suður en allt úr einu og sömu sprungunni þar sem nýjir gígar raða sér upp í þráðbeinni línu. Vísindamenn skoða nú vel hvort sprungan opni sig meira til norðausturs. Þetta gís alltaf á sömu sprungunni og fyrst opnaðist hérna í Geldingadölum og þar eru tvö gosopp. Síðan opnaðist hérna norðaustast og það er orðin svolítið reisulegur og stór gígur. Svo kom þessi litli hérna sem er svona strompur og við sjáum að það er ennþá gas að koma frá honum. Eftir honum að þá opnaðist hér, þetta er svona eins og höfrungalhaup. Úr honum rennur hon í Geldingadali og svo í morgun, þar sem við sjáum þessa hérna rauðu í brekkunni við Geldingadali og svo þannig hérna milli, að það er þá, getum við sagt, 50 og 70 og ef við teljum tvö op hérna ofan í Geldingadölum þá er þetta kannski 8 gígar, kannski fleiri ef maður aðskilur þessa sem að liggja mjög þröngt. 80% af gasinu er í gígunum sjálfum og hættan er mest nálægt hrauninu. En svo leynast líka aðrar hættulegri gastegundir sem að skríða með lægðum og með hrauninu og það þarf bara að fara valja og vera ekki of nálægt þegar maður að skoða. Það var ekki mikið af fólki þetta í dag. Slangur af fólki sem fór að skoða en það er aldeilis að fjölga hér núna. Hvernig líst ykkur eiginlega á þetta, Jón? Okkur líst bara ágætlega á þetta núna. Það er búið að vera, eins og sagði, rólegt í dag og þetta hefur gengið vel. En það er svona aðeins að fjölga hérna í brekkunum núna og enda náttúrulega mikið að sjá. Maður tók eftir í hérna í dag að þið voru með gasmælana og þið rákuð fólkið eins og kindur í burtu þegar þeir fóru að pípa þegar fólkið var á nálægt. Já, vindáttin breyttist örlítið hérna áðan og þá fór gasið aðeins hérna yfir hópinn. Við svona vorum að biðja fólk að stíga aðeins til hliðar rétt á meðan allavega og það gekk vel bara. Kvíður um nóttinni, mér skilst að orðið sé orðið fullt á bílastæðanum. Já, það er, neini, þetta verður allt í lagi held ég eins og önnur kvöld, þetta verður bara fínt. Við höfum, held ég, góða gætur á fólkinu bara og þetta hlýtur bara ganga vel. Takk að þið fyrir þetta, Jón. Það haggar lítið björgunarsveita fólkinu hér og það er hér til aðstoða og koma til hjálpar. En kannski ekki til þess að biðja þeim að taka mynd af sér eins og ég tók eftir hérna í dag. Það er til að hjálpa en ekki til þess að hafa ná góðri mynd við gosstöðvarnar. Já, takk fyrir það Þórdís og því þetta er áfram að fylgjast þarna með við ætlum að fara vestur til Bandaríkjanna. Fjöldi fólks mótmælti vegna andláts Dontis Wright í Minneapolis í gærkvöld þrátt fyrir útgöngubann. Mótmælti er í sífellt fleiri borgum í Bandaríkjunum. Ríkisstjóri Minnesota setti á útgöngubann í Minneapolis og nágrenni í gærkvöld til að koma í veg fyrir uppþot vegna andláts Dontis Wright á sunnudagskvöld. Það gekk ekki eftir. Í Brooklyn Center, þar sem Wright lést, beitti lögreglan reyksprengjum á mótmælendur eftir að útgöngubann tók gildi. Þar var mótmælendum nokkuð heitt í hamsi. If I make a mistake, are y'all gonna kill me too? Y'all can make mistakes and kill people and it's okay! Mótmælin hafa breiðst út til fleiri borga. Í Portland, þar sem mótmælin voru hvað mest í fyrra á vegum Black Lives Matter hreyfingarinnar, söfnuðust 200 mótmælendur saman við lögreglustöðina og köstuðu í hana flöskum og steinum. Þá unnu mótmælendur einnig skemmdarverk í Seattle, en myntust Dontis Wright einnig á tákgrænan hátt. Lögreglan hefur gefið út að hann hafi verið skotinn fyrir slysni. Lögreglumaðurinn hafi ætlað að grípa rafbyssu en óvart tekið skambyssu í staðinn. Því til stuðnings hefur upptaka úr búkmyndavél lögreglumannsins verið birt. Fjölskylda Dantes dregur þessa skýringu í efa. My brother lost his life because they were sugar happy. Like
Again, you know the left from your right. You know the difference between plastic and metal. We all know it. We know the difference in night and day. Joe Biden bandaríkjaforseti ætlar að draga allt herlið frá Afganistan fyrir 11. september. Bandaríski fjölmiðlar hafa þetta til ónafngreindum heimildamönnum úr stjórnkerfinu. 11. september verða liðin 20 ár frá því að herlið var sent til Afganistan í kjölfar hryðjuverka árásarinnar 11. september 2001. 2500 hermenn eru nú í Afganistan fyrir stjórnvöld hafðu áður tilkynnt að herlið færi á brott 1. maí næstkomandi. 33 sem hafa óskað eftir alþjóðlegri vernd hér á landi hefur verið vísað til Grikklands á árinu eftir að hlefa gert á brottvísunum þangað vegna heimsfaraldurs. Sviðstjóri hjá Útlendingastofnun segir faraldurinn ekki lengur standa í vegi fyrir brottvísunum. Efnt var til mótmæla á Austurvelli í gær fyrir framan Alþingi. Til að mótmæla fyrir hugaðri brottvísun umsækjenda alþjóðlega vernd til Grikklands. Sem stendur hafa 6 einstaklingar verið fluttir til Grikklands og það eru 27 einstaklingar sem hafa fengið endanlega niðurstöðu frá kærunefnd útlendingamála og bíða framkvæmdar hjá stoðdeild ríkislögreglustjóra. Útlendingastofnun ákvað síðasta vor að hætta tímabundið að vísa flóttafólki til Grikklands vegna mikillar óvissu sem ríkti vegna kórónuveirufaraldursins. Og fleiri fengu efnislega meðferð. Það er svo síðasta haust sem við þurfum að skoða málin aftur. Það eru komin þá náttúrulega meiri upplýsingar bæði stöðu og framgang faraldursins innan ríkjana. Og í kjölfari á því eru teknar ákvarðanir þar sem að COVID þá ekki talið standa í vegi fyrir því að fólk sem sendi baka. Brottvísanirnar hafa verið gagnrýndar. Í viðtali við Fréttablaðið benti talsmaður umsækjenda alþjóðlega vernd hjá Rauða krossinum meðal annars á að aðstæður í Grikklandi væru í raun verri nú en þegar hlé var gert á brottvísunum. 1600 smit greindust í Grikklandi í dag, þó talsvert færri en undanfarna daga. Næstum 9000 hafa látist úr veirunni þar í landi. Finnst útlendingastofnun forsvaranlegt að senda fólk til Grikklands á meðan ástandið svona í Grikklandi? Já, við tökum ekki ákvörðunum að senda fólk annað en þangað sem okkur þykir það að vera forsvaranlegt. Og það fer fram, eins og ég segi enn og eftir, ákveðið mat í hverju einu máli, þar sem við skoðum aðstæður einstaklingsins og hvernig það er aðstæður yrðið ef hann kemi í því ríki sem hann fer til. Og það, ef við erum þeirra skoðunar að það sé ekki forsvaranlegt að senda eitthvað tilbaka, þá sendum við hann tilbaka. Þorsteinn segir ákvarðanir útlendingastofnunar ekki hafnar yfir gagnrýni. En á bakvið þessar ákvarðanir okkar og úrskurði kærunefndarinnar liggur mikil vinna þar sem er farið yfir þessi sjónarmið. Og niðurstaðan augljóslega sú að einhverjir fá að vera en það líka einhverjir sem þurfa að snúa tilbaka. Og þangað erum við komin í þessu ferli núna. Draga má úr svifryksmengunum allt að 40% með því að lækka hraða ökutækja samkvæmt nýri íslenskri rannsókn. Mest eru áhrifum þegar dregiður úr hraða ökutækja á nagladekkjum. Svifryksmengun er töluvert vandamál hér á landi, ekki hvað síst í þessum aðstæðum þegar það tiltölulega stillt og þurrt og þessum árstíma þegar að flestir eru ennþá á nagladekkjum. Ný rannsókn leiðir hins vegar ljós aðferð til þess að draga mjög úr svifryksmengun. Helstu niðurstöðunum voru þær að hraðinn sem sé magn svifryks sem er framleitt vegna vegslits sérstaklega er línulegt fall af hraða og þar sem nagladekkin spæna upp malbik og vegslitið er sem sé 20-30 sinnum meira vegna nagladekkja að þá hefur það töluvert mikil áhrif að draga úr hraða að sérstaklega hefða nagladekk eru notuð. Þröstur sem er prófessor í umhverfis- og auðlindafræði við Háskóla Íslands vann rannsóknina í samstarfi við Vegagerðina. Og hér má sjá svart á hvítu hvernig vegslitið eykst eftir því sem bíl á nagladekkjum er ekið hraðar. Einniðurstaðan var svo að draga úr hraða frá 50 km niður í 30 km gæti dregið úr myndum svifryks alltaf 40%. Hvers vegna myndast meira svifryk þegar bílum er ekið hraðar? Ætli að við ekki bara útskýra þannig að þegar ekið hraðar þá er meira álag á veguborði þegar naglanir rekast í og þess vegna myndast meira svifryk. En er ekki margt annað sem að hægt er að gera til að minnka svifryk, til dæmis að minnka notkun nagladekkja og hreinlega að sópa götur? Jú, einfaldasta ráði er auðvitað að minnka notkun nagladekkja. Ef það 20 falt meira, þá eru sem sé einn bíll á nagladekkjum framlegir jafn mikið og 20 venjulegi bílar. Þröstur kynnti þessar niðurstöður fyrir fulltrúum í skipulags- og samgönguráði Reykjavíkurborgar í síðustu viku. Hann segir að viðbrögðin hafi verið misjöfn. Það var allt frá því að vera bara mjög vel tekið í það yfir það að segja að þetta sé skoðun einhvers manns út í bæ. En þetta eru bara einfaldlega niðurstöður margra ára rannsóknar sem hafa verið gerðar öll Norðurlönd og víðar heim.
Já, og meira af nagladekkjum því að þrátt fyrir að þau séu bönnuð frá og með 15. apríl ætlar lögreglan á Akureyri ekki að beita sektum fyrir en líða tekur á vorið. Langar raðir í dekkjaskipti heyra nú sögunni til. Veðurblíðan síðustu daga og hagstað spá hefur valdið því að fólk flykkist nú á dekkjaverstaði. Frá með fimmtudeginum eru nagladekk bönnuð samkvæmt lögum nema að aðstæður gefi tilefni til annars. Lögreglan hefur þó alla jafna gefið ákveðin slaka og beðið með sektir fram í maí. Sko, við höfum ekki tekið mjög hart á þessu hérna í apríl. Ef ég á að vera alveg hreinskilinn. Það er bara einfaldlega þannig að aðstæður hérna fyrir norðan hafa verið þannig. Oft að það er kannski jeljað ákomið stuttum fyrir vara, orðið hálka. En þegar að fer að vora svona meira, þá reikna ég nú með að við verðum aðeins fastari fyrir. Það er svona upp úr miðjum apríl sem að flestir stökkva til og vilja rífa vetradekkin undan bílum. Það er nú eins og þannig að við fáum flest þessa hugmynd á nákvæmlega sama tíma og þá myndast oft langar raðir við svona dekkjaverstaði eins og hér. Ég segi mér samt kallandir hérna inni að þessar raðir, það er heyri brátt sögunni til því að fólk er farið að bóka sér tíma á netinu. Það eru bara eitthvað tíma sem betur fyrr. Þetta náttúrulega miklu mun þægilega að hafa það svona, að fólk bara panta til tíma, kemur á þessu tíma sem er búin að panta á þann tíma. Og fólk almennt ánægðara með það? Já, allir mjög ánægð. Það er ekkert að bíða og bara á minn tíma núna klukkan 2 og þeir koma eftir ögnar flug og ná í mig. Og ekkert vesen? Ekkert vesen. Pantaðu tíma á netinu? Já. Hvers vegna? Bara þægilegt. Og leiðir á því að hangi í þessum röðum sem við þekkjum? Já, mér stættu bara að vera gott fyrir komulega á þessu. En þú ert ekki trættur að hér verði kaf bílur í næstu viku og þú þurfir að skipta aftur? Já, þá verð ég bara heima. Víðir Reynisson, yfir lögregluþjónn almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra gestur í honum Vigdísar Hjaltadóttir í Kastljósi hérna eftir. Hann þarf að ræða nýja sóttvarnareglu sem taka gildi á fimmtudag, úthaldið og orðræðuna í faraldrinum og hvað sé framundan. Veður. Það verður víða sunnan og suðvestanótt golið að kaldi, víða skúri sunnan og vestan til en þurft og bjart á norðaustan verður landinu. Hitabilinu 2-10 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur kvöldsins hann ætlar að fara nánar í þetta loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í dag. Íþróttastarf í landinu hefst að nýju á fimmtudag. Úrvalsdeildirnar í handbolta og körfubolta hefjast í næstu viku og fótboltinn í kringum mánaðamót. 100 áhorfendur verða leyfðir á leikjum. Kvennalandsliði fótbolta gerði jafntefli við Ítalíu í síðari vináttuleik liðanna á Ítalíu í dag. Þjálfarinn er sáttur við afrakstur ferðarinnar. Ég er raunverulega bara sáttur við þessa tvo leiki að flestu leiti. Og Rut Jónsdóttir landsliðskona í handbolta hefur ekki komið heim til sín síðan í byrjun mars vegna annað við landsliðsverkefni og sóttkvíða sem þeim fylgja. Það er rétt skrapp í 1.5 dag núna helgina, annars var mánuði síðan ég var heima. Helstu fréttir kvöldsins, fjöldatakmarkanir verða rýmkaðar úr 10-20 manns, sundlega leikhús og líkamsræktarstöðvar fá að opna á ný. Heilbrigðisráðherra kynnti í morgun tilslakanir og sóttvarnaraðgerðum sem taka gildi á fimmtudag. Dreifing bóluefnis Janssen í Evrópu var stöðvuð eftir að tilkynnt var 6 tilfelli blóðtappa í Bandaríkjunum. Sóttvarnalæknir segir að beðið verði með að nota bóluefni hér á landi. 4 nýjir gígar opnuðust á gosstöðvunum við Fagradalsfjall í morgun. Þeir eru á sömu sprungu og fyrir gígar. Vísindamenn segja að ekki hafi dregið úr hraunflæði. Sviðstjóri hjá Útlendingastofnun segir COVID-19 ekki lengur standa í vegi fyrir brottvísunum til Grikklands. Yfir 30 flóttamönnum sem óskaða eftir vernd hér á landi hefur verið vísað þangað á árinu. Þó að nagladekk séu bönnuð frá og með fimmtudeginum ætla lögreglan fyrir norðan ekki að byrja að sekta ökumenn fyrir líðatekur á vorið. Snjórinn gæti komið aftur með skömmum fyrirvara. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, samkvæmt hefðum og venjum. Þessum fréttatíma er lokið, verðið sæl.